Selam. Daha önce birlikte güveçlerle masaüstü şöminesi yapmıştık. Bugün 20 liralık alçıyla masaüstü şöminesi yapacağız. Hadi toplanın, başlıyoruz. Birlikte boyutları birbirinden farklı olan 2 tane plastik kaseyi aldım. Hamuru kıvamında yaptığım alçımı büyük kasenin içine döktüm. Sonrasında küçük kaseyi streç filmle sarıp kasenin içine yerleştirdim ve üstüne ağırlık koydum. Alçım donana kadar bir yandan da mısır konservesinin dışını beyaza boyadım. Sonrasında alçıdan kasem tamamen donduğunda boyamın içine bir miktar karbonat karıştırıp kasemin yüzeyine sürdüm. Amacım pütür pütür bir görüntü oluşturmaktı. Boyadığım konservemi de kasemin içine yapıştırdım ve çevresini taşlarla kapattım. İşte sonucu görüyoruz. Ben çok beğendim ve daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın.